Tapi madihamu amanginang salhutna topik sadarion ima taringot tu hari pason. Hatari pas lapatanna matcai uli, matcai denggan, tung uli, tung denggan. Di bahasa Indonesia didok sempurna, berjalan dengan baik, tuntas dengan baik. Jadi molo adok sada ulaum merdala dohok denggan tardok kita doi ripas alai molo hurang do dengganna dan bui tardoki ripas nuain buhado hita mengalapati taringot tu halak na ripas molo di Matius 5 ayat 40 didok, haruslah kamu sempurna sama seperti Bapamu yang di sorga adalah sempurna. Sundenggan marohamuna songon amamuna na sundenggan rohai. Memang adong do halak madok dan adong na sempurna di pertibion. Tohodoi alai hatani debata madok sundenggan marohamu. Jadi ripas mahamu. Dan nagabe madok jolmai gabe muba gabe debata. Alai hari pason di debata ima di hari bataun, hari pason di jolma ima di hajolma. Jadi dang nanaing gabe muba hita gabe debata, manang markusor hita siat jolma gabe tu debata molidok hajolmaun di bagasan hari pason. Alani ciri-ciri ni halak na mangyahi diri tu hari pason na berjulu sundenggar rohana. Jadi dang adong bidisi rohana manihai, dang adong roha nama kata halak. Ias rohana, lidang rohana. Na kedua hon halak namangyahi hari pason molo didok di 2 Timotius 3 ayat 10 ringgas tu ulaun nadingkan. Jadi molo karyawan ibana ringgas ibana mangula nadinggan, molo pimpinan ibana ringgas mabay nadinggan, molo ruas ibana ringgas mabay nadinggan, ringgas marminggu, molo pertohonan ibana ringgas mabay nadinggan, ringgas manangyak ruasna, ringgas madulu na marsahid, dang mardua holong tunamoran nang tunapugus ledus dibain rohana. Ima napadua hodidok ringgas tu ulau nadinggan. Napatuluhon mangyahi hari pason ima di Jakobus 3 ayat 2 didok radi mangaratei saluhut dagingna. Jadi roha diri taon ikoratean bodo honon nyorom madiri. Jadi di partikia sonari macari kodo mangorom diri makata dongat di Facebook manihai dongan dohotlan akana asini molorade du hita mangulahon na turun nakingani ima sundenggar rohana manang lidang rohana na padua hon nakingan ima ringgas tu ulaun nadinggan na patuluhon rade mangarate diri mangorom diri disima jupang hari pason tabi ma dihamu salhutna.